Oke, balik channel King of karena kita akan main game Extreme Motorbike ya guys. Kalau kalian mau tahu channel gua dapat skin ML itu, silakan subscribe ya guys. Nah ya guys, tuh punya TV ya guys. Gua nggak tengok cita-cita budak-budak kayak gini ya guys. Sorry banget ya. Aku malas nak tunjuk mukaku. Ada skin. Namanya sini ampun. Tadi enggak doang kita. Tiga puluh delapan presiden. Mana pasti. Allah dapat 7 presiden. Ini jadi punya guys. Susah guys. Nggak ada yang keluar nih guys. Oh sini ya ampun. Agak sulit. Ampun. Aduh.
Oke guys, mari kita naik atas ini ya guys. Oke, cara mau naik atas ini cara pertama kayak gini, kita angkat sini, kita terus ke dalam. Iya caranya guys, cara pertama. Cara kalau saya gua ada tiga cara. Pertama susah ini. Ini cara pertama, cara kedua kayak gini ya guys. Mantap yang ini. Guys, kan ini kabel ya guys. Ini. Aduh. Saya keluar kayak jadi. Ini terus. Nah mantap sini. Nice. Tak guys. Stop. Cara ketiga kayak gini ya guys. Sabar, kita beli dulu. Aduh. Nah, cara ketiga kayak gini ya. Cover ini benar. Nah, yang ketiga kayak gini ya. Kalau di sini kan itu ya guys, nambah tadi. Sekarang ini ketiga sampai ke depan ya guys. Mantap. Sama guys. Nah, hasil tunjuk berikutnya ini udah sampai ini. Nanti kalau udah mesti kentalnya ya guys. Ntar dulu guys. Yang penting pesta dulu guys. Nice. Bencinya ini gebong gitu. Aku benci kalau gebong. Mak gue panggil.